Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ni November shata 28 ya, 1 la ja, 8 ya shana shiga ni hpe ngai N-Hkum Ja Seng kaw na hti shana tang madun sa wa na re. Myen hpyen gumshan dap gaw November shata 27 ya shana hkying 5 jan PM aten, Shraka Lawk 1 kaw, Drone bawm wa gap gasat ai majaw, mung shawa marai lahkawng hkra hkala hkrum ai lam nga ai hte, dum nta masum mung hten za mat ai lam na chye lu ai. Hkala hkrum ai yan gaw asak 25 ning, Zau Seng Nan hte asak 18 ning, Cho Kale Ya yan rai nna, hkala sawng ai re lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Hpakan Tama Kawng kaw nna mung laknak kaba lahkawng lang daram gap shadam ai lam ni nga ai hte, Kate mare hte Mawsiza mare hkan mung sanat kaji kaba ni ngoi ai nsen ni mung na ai lam, ginra masha ni shana wa ai hpe shi saw Urup Rang tang madun da ai. KIA masat 1 dap ba, Putao Hkawng Lang Hpu ginra de Myen hpyen gumshan dap hte Pyithu Sit Pawng Pawng hpyen hpung ni nbungli hte hpyen n-gun malu masha jat bang nga tingnyang rai nga ai lam sagawn chye lu ai. Hpyen n-gun jat bang nga ai Myen hpyen gumshan dap hte Pyithu Sit Pawng Pawng hpyen hpung ni hte ndai laman KIA Pawng Pawng hpyen hpung ni gasat gala majan byin nga ai re. KIA masat 3 dap ba, Manmaw mare kaba kaw mung Myen hpyen gumshan dap hte KIA Pawng Pawng hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai laning mi du wa nga sai rai tim, lahkawng maga hpyen masa naw shaja hkat nga tingnyang re hte shani shagu gasat poi byin ai lam nga ai re. Ya aten, Manmaw mare deng masum hkan Myen hpyen gumshan dap gaw laja lana hpyen kasu hkawm ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, nbungli Drone bawm ni jahkrat gasat ai majaw, KIA Pawng Pawng hpyen hpung ni hte shani shagu ngu na gasat poi byin nga ai re. KIA masat 5 dap ba, Daptung 3 ginra, Waimaw Lamyang grup yin de, Myen hpyen gumshan dap ni hte Myin Se Tan Pyithu Sit Pawng Pawng hpyen hpung ni hpyen man shalaw nna htu shatut nga ai re hte, sanat kaba ni hte mung ding yang gap gasat ai majaw, KIA Pawng Pawng hpyen hpung ni hte jahkring hkring gasat poi byin ai lam nga ai. November shata 28 ya jahpawt hkying 6 hte hkying 7 AM jan aten hta mung, Tada U kaw nna rawt wa ai jet fighter langai, Chyanghkam mare grup yin de bawm lahkawng lang wa jahkrat bun ai lam nga ai re hpe mung sagawn chye lu ai. KIA masat 9 dap ba Uphkang ginra de mung Myen hpyen gumshan dap hte Pyithu Sit Pawng Pawng hpyen hpung ni mung, mung mare masha ni nga ai mare kata hkan hpyen kasu ai lam ni galaw ai sha n-ga, mare masha ni shanu nga ai mare kata de sanat kaba ni hkrum mara kap bang ai lam ni galaw ai majaw, mung shawa ni hkra hkala ai lam, dum nta hten za ai lam ni jahkring hkring byin hkrum nga ai re. Yakhai mung Kyauktaw myu hta Myen hpyen gumshan hpung ni November shata 28 ya jahpawt daw aten, nbungli bawm wa jahkrat bun ai hta mung shawa marai kru asak si sum mat sai lam, ginra masha ni kawn chye lu ai. Mandalay ginra Singku myu kata hpyen koi yen nga ai Hpungki jawng hte mare kahtawng masum hta Myen hpyen hpung ni kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai sanit asak si sum mat ai lam mung nga ai. Sagaing ginra Tanswe myu hta dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen dap hpe laknak lang rawt malan hpung ni November shata 28 ya jahpawt daw ten zing madu la lu sai lam na chye lu ai. Mandalay ginra Myingchan hte Natogyi mare kata na mung shawa ni hpyen masa laja wa ai majaw, November shata praw kawn shim lum ai shara de hprawng hkawm nga ai gaw ya ten du hkra re. Tanintharyi Thayetchaung myu kata Myen hpyen gumshan dap hte ginra makawp maga hpung ni gasat poi laja nga ai sai lam na chye lu ga ai. Laiza TV hpe yin kun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.